Okay, welcome to our first class, cadet. So what I'd like you to do first is I'd like you to prepare your device, your phone, your laptop, or your tablet, pen and pencil, and then sit in a group of 4 to 5. Okay ค่ะก็ต้อนรับนักเรียนเข้าสู่คาบเรียนคาบแรกของเรานะคะตอนนี้ก็ให้เตรียมอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์สื่อสารแล้วก็ปากกาดินสอเราให้นั่งจับกลุ่มเป็นกลุ่มละ4 ถึง 5 นายนะคะนั่งด้วยกันเลยค่ะ
Okay, this is our plan for today. It will divide it into 4 stages. 1. You will practice listening and reading. 2. You will study about grammar. 3. You will prepare for a speaking task and get to do a language exercise. And 4. You will perform a speaking task and get feedback from your instructor. Okay, we have come to our unit 7 already, and today our focus will be on articles. Okay, let's do our first activity. What I'd like you to do is, I want you to discuss your answer with your group mates. And then use only one phone to scan for QR code and answer the question using Google Form. ก็คือในขั้นนี้นะคะให้นักเรียนกับเพื่อนในกลุ่มช่วยกันคิดว่าช่องว่างขาดคำว่าอะไรไปคำว่า a and หรือคำว่า the หลังจากนั้นให้ใช้โทรศัพท์1เครื่องนะคะแค่1เครื่องต่อ1กลุ่มเท่านั้นเพื่อสแกน QR code และตอบคำถามค่ะ so you will have 4 minutes take your time
Okay, so let's check your answer together. Number one, let's have a drink. Of course, this is a fixed expression. It's something that you need to remember. มันจะมาด้วยกันเสมอนะคะ have a drink. Number two, the European. So you here is sound like yeah consonant sound. Next, an hour. Hour is a vowel sound, so it should start with an. And a half, of course. ก็คือเป็นเสียง consonant sound. Number three, I bought an M150 energy drink. So here it's a vowel sound. M. So next, the drink was amazing because we mentioned it for the second time. So we use the. Number four, I am a cadet. So here, if we talk about job, remember we will use a always. Like I am a teacher, I am an instructor. And last one, flu. I have the flu or I have flu. Because flu here means uncountable noun. So we use the, we don't use a or an. So give yourself some time to take notes. Well, the articles here that we are talking about are a and the. So are and an are indefinite article. So something in general. And the we are talking about definite article. So something is very specific. Okay? So why do we need to learn articles? You might find it easy for you, but no, it's not. Okay? First thing is articles are hard to hear in spoken language. ก็คือว่า article เนี่ยมันจะถูกทำให้เสียงมันเบาลงค่ะ มันเลยทำให้บางทีเราเนี่ยฟังยาก แล้วบางทีจะไม่ค่อยได้ยินเวลาที่คนพูด คราวนี้มันจะมีผลยังไง because article carry and signal meanings เพราะว่า article เนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่เป็น grammar function อย่างเดียว แต่ว่าเขายังทำหน้าที่ในการบอกความหมายบางอย่างที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องไปด้วย An article make a story link together แล้วก็ article เนี่ยจะช่วยให้เรื่องเนี่ยร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกัน And lastly, article help listeners, readers understand your text or story easily ก็คือถ้าเราใช้ article ได้ถูกต้องนะคะก็จะทำให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านเนี่ยเข้าใจเรื่องราวที่เราพูดได้ง่ายขึ้นนั่นเอง Okay, so every time bear in mind that when you use a noun, we have to decide whether or not to add an article ก็คือในทุกๆครั้งที่เรามีคำนามคนสิ่งของนะคะในประโยคของเราเนี่ยเราต้องคิดว่าเราต้องใส่ article a and the หน้าคำนามของเราหรือไม่นะคะ Okay, so let's do a quick review here. So articles, when the noun start with consonant sound, so we use a. But when a noun start with vowel sound, so we use an. Also the same for the. So the plus consonant sound and the plus vowel sound. So here we are talking about pronunciation, not the letter. So please take note. Okay, now let's move to our stage 1. Let's practice your listening and reading skills. Okay, let's focus on pronunciation or sounds first. So, if you know how the word is pronounced, you will be able to catch the sound when you listen. ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่เสียงก่อนนะคะ ลองมาฝึกฟังเสียงก่อน ถ้านักเรียนสามารถแยกแยะเสียงได้ก็จะทำให้เราสามารถฟังคำได้ง่ายขึ้นนั่นเอง Well, next,
You will watch a short clip of video, so try to listen, notice the sounds, and repeat. ก็คือต่อไปนักเรียนจะดูคลิปวิดีโอนะคะให้นักเรียนลองตั้งใจฟังแล้วถ้าเป็นไปได้ลองพูดตามนะคะลองฝึกพูดตาม First, we use a with a consonant sound. And we use an with a vowel sound. Vowel? Consonant? Vowels are A, E, I, O, U. And consonants are all the other letters. I need to tell you, normally in spoken English, we pronounce A, so listen out for that. I have an apple, vowel sound an. I have an orange, I have an umbrella, I have an orangutan. I have a dog, a d consonant sound. I have a shoe, I have a cup of coffee. A plus consonant sound and plus vowel sound. But let's look at a few exceptions. I go to a university. He is a unique person. I need an X-ray. So why do I have a with U? U is a vowel. It's because of the sound. University is pronounced y. We have the Y consonant sound. Again, he is a unique person. So of course we have U, the vowel, but we need a consonant sound. And X-ray? X is a consonant. Okay, now let's move to article the. Okay, so listen and take note. The. Again, the is a grammar word, which means that within a sentence, it's very often unstressed. So you would say, for example, the book I'm reading is very interesting, but we change the pronunciation of the to the if the word following it starts with a vowel sound. So the end was fantastic. The book I'm reading is very interesting. The end was fantastic. Okay, I guess you have learned a little bit about how to pronounce R and der. What about you listen and circle the answer on your handout? โอเค คราวนี้ให้นักเรียนดูที่ handout ของตัวเองนะคะ exercise ที่ 6 ต่อไปจะให้ฟังและตอบคำถามค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับข้อสอบ ALCPT นะคะ Look at exercise 6. Listen to the question and circle the best answer. Listen to the example. Where do you learn English? The answer is B. Repeat. We learn English in the classroom. Listen and circle A or B. Number 1. Which car belongs to Jack? Number 2. Which flight will you leave on? Number 3. When did you call Jan? Number 4. How much does a salad cost? Number 5. Which answer did you circle? Number 6. What is Tom? Okay, now listen and check your answers. Notice how the articles are pronounced and used in sentences.
คราวนี้ลองตรวจคำตอบนะคะ ลองฟังแล้วก็ดูว่า are and the เนี่ยวางไว้หน้า now ยังไง Listen and check your answers. Number 1 is B. Listen. Which car belongs to Jack? Repeat. The blue one belongs to Jack. Number 2 is A. Listen. Which flight will you leave on? Repeat. I'll leave on the next flight. Number 3 is B. Listen. When did you call Jan? Repeat. I called Jan the day before yesterday. Number 4 is A. Listen. How much does a salad cost? Repeat. A salad costs $1. Number 5 is B. Listen. Which answer did you circle? Repeat. I circled the second answer. Number 6 is A. Listen. What is Tom? Listen and check your answers. Number 1 is B. Let's move to stage 2, language input section. So here we will focus on how to use, how to pronounce, and the form of and the. First, we use a or an with a singular countable noun when we speak about Okay, this is the rules for and nan. So take notes. อันนี้ให้นักเรียนลองให้นักเรียนจดนะคะว่ามีสำหรับ and เนี่ยมีกฎทั้งหมด 6 ข้อนะคะ
Okay, let's practice. Look at your handout, exercise 5. I want you to listen carefully to these 10 words so you know whether it is vowel sound or consonant sound. โอเค ให้นักเรียนดูที่ handout ของตัวเองนะคะ exercise ที่ 5 ให้ตั้งใจฟังดีๆ จะได้รู้ว่าแต่ละคำเนี่ยขึ้นต้นด้วยเสียงสระหรือเสียงพยัญชนะ Please look at exercise 5. Listen to the words in the box. Agent, airline, Air Force, building, ticket, agency, airplane, Army, Navy, travel agent. Now complete the exercise 5 on your handout individually and then share your answer with your groups ตอนนี้ให้นักเรียนทำคนเดียวนะคะ แล้วหลังจากที่ได้คำตอบแล้วลองตรวจกับเพื่อนในกลุ่มซิว่าได้เหมือนกันหรือไม่ You will have 4 minutes to complete the task
Listen and check your answer. A travel agent can make an airline reservation for you. He or she can sell you a ticket for your trip on an airplane, too. An agent works in an office. Sometimes the office is in a big building downtown. It can be on an Air Force base, Navy base, or an Army post, too. Listen again. Choose the correct word from the box. Write the word on. Okay, so we looked at the rules for a and an. Let's continue with the. Remember, early in the video, I said, I need a pen. Do you have a pen? I need a pen. Do you have a pen? See, I did say it. You already know we use a or an for something in general. The is specific. Yes, I bought the sofa. Here, both the speaker and the listener know exactly which sofa I'm speaking about. It's clear when we use the. We use the when we mention something for the second time. I saw a seagull eating a hamburger in the middle of the street. And can you believe it? The seagull finished the hamburger in about 2 minutes. Now I'm repeating my subjects. I use the. With superlatives. Coffee is the best drink in the world. You are the smartest person I know. I think cheetahs are the fastest animal in the world. With groups of society. The rich, the poor, the homeless, the youth. Robin Hood steals from the rich and gives to the poor. When there's only one of something, the sun, the moon, the government, the queen, with mountain ranges, oceans, seas, rivers, the Alps, the Pacific, the Mediterranean, the Thames. The Orkney Islands lie in the Atlantic, with plural countries. What do I mean by plural countries? We say the United Kingdom because there's many parts together. We say the United States, the Netherlands. We have that S, there's a plural there. The Philippines, the with plural countries. With instruments, I can play the piano. My brother can play the guitar very well. With morning, afternoon, and evening. See you in the morning. I usually work in the afternoons. The evenings are our busiest time. But we say at night, not at. Now let's take note the rules for the. There are 8 rules. Pay attention carefully. ให้นักเรียนดูกฎทั้ง 8 ข้อของ the นะคะ แล้วก็จำไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่าจะออกสอบด้วย
Next will be the exception rules for the article are and. They will talk about a noun that don't need are and before them. Listen and take note. Towns, cities, countries, and specific mountains. I live in New York City on Fulham Road. The New York City? The Fulham Road? No, I want to climb Mount Everest one day, not the Mount Everest. Look at your handout and then complete exercise A on your handout individually and then share your answer with your group mates. What you have to do is circle the articles are and draw the line between the first mention of a thing and the second mention ให้นักเรียนดูที่ handout ของตัวเองนะคะและทำแบบฝึกหัด exercise A ให้สังเกตที่อะและ the อะเนี่ยจะพูดถึงคำนามคำนั้นเป็นครั้งแรกและ the จะพูดถึงคำนามคำนั้นเป็นครั้งที่สองให้นักเรียนขีดเส้นโยงระหว่างครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองค่ะ You have 4 minutes
Now, let's check your answer. Let's have 10 minutes break เบรก10 นาทีนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ
Let's move to stage 3, task preparation and self-practice. For this one, you will get a chance to do the self-practice exercises and also the preparation for your speaking task on stage 4. For this one, there will be 10 scores. สำหรับพาร์ทนี้นะคะเราจะเก็บทั้งหมด10คะแนนค่ะ This is your speaking task. What you have to do is make a story, a 30-second story of your favorite holiday, but you need to include a and the in your story. This one will cost you 5 points. Firstly, create your own story and then share it with your friend. If your friend find any mistake, please help them to fix it. And then meet your instructor in a group. Tell your story individually and get the feedback. You will have 10 minutes to prepare for the speaking task. สำหรับกิจกรรมนี้นะคะจะให้นักเรียนสร้างเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเอง30วินาทีเกี่ยวกับวันหยุดที่นักเรียนชื่นชอบโดยสิ่งที่เราต้องทำก็คือนักเรียนจะต้องใช้ a and the ในการเล่าเรื่องของนักเรียนขั้นที่1 create story 30วิขั้นที่2แชร์เรื่องราวที่นักเรียนมีกับเพื่อนเพื่อดูว่ามีส่วนไหนที่ต้องแก้ไขหรือไม่ขั้นที่3ไปพบ instructor หรือผู้สอนของนักเรียนนะคะเป็นกลุ่มและแชร์สตอรี่หรือเล่าเรื่องราวของนักเรียน30วิเนี่ยทีละคนและรับฟีดแบ็กหลังจากที่พูดค่ะ Well, this is your second task, self-practice, and this is an individual work. Again, it will cost you 5 points. After you have finished preparing the task, or while you're waiting to meet your instructor, scan this QR code and complete the task. ก็คือในขั้นนี้นะคะจะเป็นการให้ฝึกด้วยตนเองหลักๆก็คือหากนักเรียนทำ speaking task เสร็จเรียบร้อยละหรือในระหว่างที่รอพบอาจารย์เป็นกลุ่มให้นักเรียนสแกน QR code เพื่อทำ task นี้นะคะ task นี้มีคะแนนทั้งหมด5คะแนนค่ะ Let's prepare to your speaking task and get feedback from your teacher. You will have 10 minutes to prepare for your speaking task. If you can finish the speaking task early, you can complete the self-practice. Or while you're waiting for your instructor, you also can scan the QR code and complete the task. ก็คือนักเรียนจะมีเวลา10นาทีนะคะในการเตรียมตัวแต่ละกลุ่มแล้วกลุ่มไหนที่เสร็จแล้วให้ไปพบอาจารย์นะคะแล้วก็ present 30 story 30 วินาทีเรื่องราวของตัวเองเกี่ยวกับ holidays ในระหว่างที่รอพบอาจารย์นักเรียนสามารถทำ self practice รอไปด้วยได้หรือถ้านักเรียนทำ speaking task เสร็จก่อนก็สามารถทำ self practice รอไปได้ค่ะ